va a recitar el poema titulado Preparativos de viaje. Buenas tardes. Preparativos de viaje. Unos se van quedando estupefactos, mirando sin avidez, estúpidamente, más allá, cada vez más allá, hacia la otra ladera. Otros voltean la cabeza a un lado y otro lado, sí, la pobre cabeza, aún no vencida, casi con gesto de dominio, como si no quisieran perder la última página de un libro de aventuras, casi con gesto de desprecio, cual si quisieran volver con despectiva indiferencia a las espaldas a una cosa apenas si entrevista, más que no va con ellos. Hay algunos que agitan con angustia los brazos por fuera del embozo, cual si en torno a sus sienes espantaran tozudos moscardones azules, o cual si fracearan en un agua densa poblada de invisibles medusas. Otros maldicen a Dios, escupen al Dios que los hizo, y las cuerdas heridas de sus chillidos acres atraviesan como una pesadilla las salas insomnes del hospital. Hacen oscilar como viento sutil las alas de las tocas y cortan el torpe vaho del cloroformo. Algunos llaman con débil voz a sus madres, a las pobres madres, las dulces madres, entre cuyas costillas hace ya muchos años que se pudren las tablas del ataúd. Y es muy frecuente que el moribundo hable de viajes largos, de viajes por transparentes mares azules, por archipiélagos remotos, y que se quiera arrojar de él porque va a partir el tren, porque ya zarpa el barco, y entonces se les hiela el alma a aquellos que rodean al enfermo, porque comprenden. Y hay algunos felices que pasan de un sueño rosado, de un sueño dulce, tibio y dulce, al sueño largo y frío. Ay, era ese engañoso sueño cuando la madre, el hijo, la hermana han salido con enorme emoción, sonriendo, temblando, llorando, han salido de puntillas para decir: duerme tranquilo, parece que duerme muy bien. Pero no, no era eso. Oh, sí, las madres lo saben muy bien, cada niño se duerme de una manera distinta, pero todos, todos se quedan con los ojos abiertos, ojos abiertos, desmesurados en el espanto último, ojos en guiño, como una soturna broma, como una mueca ante un panorama grotesco, ojos casi cerrados que miran por fisura, por un trocito de arco, por el segmento inferior de las pupilas. No hay mirada más triste, sí, no hay mirada más profunda ni más triste. Ah, muertos, muertos, ¿qué habéis visto en la esquinada cruel, en el terrible momento del tránsito? Ah, ¿qué habéis visto en ese instante del encontronazo con el camión gris de la muerte? No sé si cielos lejanísimos, de desvaídas estrellas, de lentos cometas solitarios hacia la torpe nebulosa inicial. No sé si un infinito de nieves, donde hay un rastro de sangre, una huella de sangre inacabable, ni si el frenético color de una inmensa orquesta convulsa cuando se descuajan los orbes, ni si acaso la gran violeta que esparció por el mundo la tristeza como un largo perfume de enero. Ay, no sé si habéis visto los ojos profundos, la faz impenetrable. Ah, Dios mío, Dios mío, ¿qué han visto un instante esos ojos que se quedaron abiertos?